tuh. Kamu diem-diem sini ya. Siapapun namanya, Bu? Yemi Sasmita. Ye tumima patido. Oh iya, lagu itu enak banget. Tapi di sini Yemi bukan Patido. Bukan Patido, dulu lagu siapa ya? Rolling Stone itu lagunya. Ya. Nah, Rolling. Jadi, maaf ya, ini untuk tadi udah urai dari keluarga kaki ini di sini nih, Bu. Ya, satu. Ini aja. Apa itu? Oke. Dan namanya ke arah paru kanan. Ke lumbar paru kanan. Tarik napas dulu, slow. Yemi. Satu doang, di sini satu. Ya. Ini rasanya kayak makan itu. Apa namanya? Mistik tuh, pegang begini. Nah, ya. Geser sedikit, ini satu aja, masih banyak. Tarik nafas dulu slow, jangan tegang. Otot pada tegang, marah berhari-hari. Sudah sakit. Oh, udah, diam. Gitu aja. Sudah. Nah, di sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122
Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Satu, dua, tiga, empat. Oh. Pakai asli yang perlu dingin ya. Kalau udah pagi menjelang jam 1 ke atas kurang harus dingin. Asli. Suruh kurang dingin AC, baru kita AC dingin terus ya. Kurang jangan terlalu dingin maksudnya. Ya. Ya. Sedikit maaf ya. Bos, maaf aja. Maaf ya. Sedikit. Satu, dua. Padahal daging lumpuk dia gede harusnya kan. Tidak gini mas. Dulu. Sakit. Otot pada tegang, berpikir sehari-hari. Saraf pada tegang. Bilang ngomelnya. Bilang ngomelnya. Sama nak ngomel ya.
Oh, ngomelnya. Nah, Ngomelnya bener gitu. iya sama lah. Masa ada ngomongnya nggak benar? Nggak benar ngapain kita ngomel? Nggak ngomel ngawur. Hah? Pulang dari mana mah nggak tahu cenderungnya cuma dengar omongan orang. Langsung ngomel ada. Ada. Kalau kadang-kadang buka HP salah paham ngomel. Rumah saya enggak. Nah, Enggak. kalau masak nggak dimakan ngomel ada. Betul. Enggak ngomel, cuma ngasih tahu ya. Masih tahu ngomong sama mama. Tapi kalau nggak ngomel namanya bukan Kalau perempuan. Om Eri nanya, Ma, asin gitu, kita tidak pernah ngomong ini asin emangnya, kita merasa asin ya Pak, sedikit. Ya gitu kata anak aku, asin banget mama masaknya gitu misalkan ya kan. Kok cuminya asin, namanya cumi asin gitu kan. Tapi tanya, Bang asin nggak Bang? Dikit. Oke, cuma salah makanan enggak rewel lah dia. Enak nggak enak dimakan sama dia. Kalau nggak enak nggak dimakan. Kayak gitu. Tapi kalau enak nggak pernah oh enak nih mah. Pokoknya enak dimakan. Enak pak, enak. Dah gitu. Enak ya pak, bilang. Jadi nggak masalah makan nggak rewel. Kalau dari mungkin sayur. Kenapa sih? Keluar. Mana? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nanti nggak sakit juga sakit. 1, 2, 3, 4, 5. Tarik nafas. Mati. 1, 2, 3, 4, 5. Ah sakit tuh. 1, 2, 3, 4, 5. Tuh. Terbuka sebelah biru nih. Iya. Pernah kecebur mungkin. Cukup. Iya. Cukup cinta. Dia berkolam, Nggak pernah. suka mandi, berenang. Ah sakit. Sakitnya di sini. Sakit. Ah sakit tuh pak. Tadi saya bilang dari sini tau. Satu jalur ini. Ah Saya mau juga doa hati jalan ini. sama ini. Ya. Kan ulu hati. Pada kaskar. Tahu lambung itu ya. Kaskar enam waktu kecil dulu. Malam itu bawanya kan kabar. Waktu kecil ya. Waktu kecil, mama Pulau nggak pernah kecil cerita aja. ya. Iya, ada orang cerita ya. Oh, kamu dulu gini nggak gitu. Cuma mama cerita waktu kau bayi itu udah kencing kau sampai ke kepala, kau nggak bangun. Ini daun merah-merah digigit nyamuk, kau nggak bangun. Nah, itulah mungkin tuh. Itu Kencing cerita itu mama. terminum kali ya. Nah, Kamu Ya. tahu kencing di muka. Kasihan mama tuh lihat kau katanya elok nian kelakuan lakumu. Gitu. Udah pipis, tapi nggak bangun. Kasihan gitu. Keblok berarti ya? Itu cerita ibu saya itu. Pas sampai ke sini basah, tetap aja kalau nggak bangun. Keblok. Nah, sempat maaf ya.
Sekarang sendiri. Ini saya tahu titiknya sendiri. Tekan sedikit. Tekan ke sampai Iya. bawah. Sampai ke tulangnya. Iya. Memang di tulang rusuk itu. Sakit. Sakit. Tekan jangan dia lepas. Pegal ini. Apa kan? Sini kan? Iya. Nah, sakit. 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 Itu. Sakit, Jadi ya, maaf sakit. ya, Sakit. saya tahu. Sakitnya sakit. Ini ya terutama di bawah ini. Cuma saya tidak menyentuh situ ya, nanti saya akan main belakang. Yang di bawah payudara sini Iya, ya. betul. Hmm. Nanti sendiri aja. Diapain? Iya, Tekan-tekan. Jepitan. Tekan gini. Dia ada Iya. tulang ini ya. Iya, dua tulang-tulang itu tusuk. Kenapa? Karena itu bersentuhan dengan barang terlarang. Jadi saya nanti main belakang aja. Jangan bengong. Tapi kalau saya pegang situ kalau bersentuhan. Karena sini satu baru dulu pegang ya. Dan siapa nih? Rami. Yemi. Yemi ya. Aku punya teman kecil, ku beri nama Yemi. Yemi, ya, kemari belum. Sakit. Iya dong, yang dipegang pasti itu. Karena saya tahu titik yang sakit. Ayo lari. Sakit banget. Biru-biru. Beda sama yang kanan. Oh, beda. Mau videoin tak? Yemi, kuk. Yang Kamu lain bisa. lagi. Ya ini kan untuk ini jok-jok aja kan. Nanti tahu ini mana pula dia. Oh, kemari. Ayo lari. Satu. Baru sini satu tuh. Ini satu doang. Iya. Aduh, ya Allah, kayak luka. Ada. Kayaknya tambah sakit. Aduh, sakit banget. Ayo lari. Ya Allah. Kamu tahu kalau punya Rolling Stone itu. Berarti umurnya seumuran saya nih. Ya. Sakit. Sebentar. Sakit banget yang sebelah sini ada sakit langsung dia Nggak sakit. terlalu. Kalau memang kalau ditelusuri sampai sini tadi nih. Tuh. Sakit. Iya. Sakit. Ya, kalau telusuri. Kenapa? Karena banyak yang kiri di Mungkin apa karena gerakan batuk saya itu terlalu keras ya. Mungkin pengaruh ke situ juga ya. ya, di terbiak tersumbat. Tersumbat. Sini Sakit semua. Bahkan kencingnya pun terkadang tidak lancar. Tapi kan cuma banyak saya. Bukan masalah banyaknya, selesai Kencing lagi. bangun, truk keluar Kencing lagi, lagi. ya, Ya, betul, gitu, kencing lagi. tidak bagus. Baru kencing lagi. Jadi udah bersihin begitu bangun truk keluar lagi. Benar. Tahu ya? Iya tahu kan saya kelihatan sih. Nih ada di sini nih soal kencingnya tuh ya. Oh. Ini kayak mau macam merekam. Nanti kalau sama makan suami begitu ya. Oh enggak, sama suami manis lah. Manis. Sama suami manis. Kalau suami kan dikasih enak, nggak bisa kasih sakit. Bapak kan dikasih sakit. Makanya kayak enak. Ini belum selesai dah. Baru 2 kali. 3, 4, Kayak gitu doang sakit, minta ampun. 8, 9, 10, 11. Oh, nah. Aduh ya Allah. Jadi nanti kantong kencing dibenahi nih, ada di sini yang ini. Nanti. Iya nanti kita permainan yang dulu aja. Kita bermain di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Yemi binti Yusmar. Allah sakit. Nah itu dia. Saya suka. Allah berallah. Kita main lagi Allah Akbar. Ya Allah. Senyumnya manis amat kalau begitu ya. Kalau nggak ada penyakitnya nggak sakit. Nih. Hidroksi keluar sama nih. Ya kan?
Memang kalau lebih bagusnya tadi saya telusurin sama Telusuri wanita. aja Pak. Uh, Kan ada suamiku, ada adikku. Dia Kalau dia untuk dia berobat, nekat pengen sembuh ya untuk berobat sah-sah aja. sah-sah hukum mana itu? Baru denger ya, sah-sah aja. Ya, Emang sih ilmu ke dokter kan aja. enggak, apa Dokter namanya, lahirkan apa dokter kandungan pun laki-laki katanya sah-sah aja. Tapi kan dalam ajarannya enggak tetap boleh. dia. Sekarang udah banyak dokter perempuan. Nggak, maksud saya kan tidak mau ngerim gitu kan. Tapi kalau untuk berobat sah aja gitu kan. Kata saya apa lah? Ah, Kata saya apa? kata pengajian. Kalau untuk berobat aja sedangkan haram aja boleh halal. Ya, jadikan halal. Ya ada daging babi enggak nih Ya, untuk tapi obat. untuk obat. Ya, tapi belum pernah ngasih daging babi buat obat. Tapi kan masih Tapi- ada yang lain. Tapi secara jujur saya pernah memberikan obat tai kambing. Orangnya nggak tahu. Itu dokter sakit tipes itu biasanya. Bukan. Kayak apa? Dikatakan dokter itu 36 lagi jam. Umur diri ya. Waktu itu saya di rumah sakit saya dijemput malam-malam itu. Saya minta tadi pulang ke rumah. Masih saya tinggal di Jakarta, tapi saya nggak pulang ke rumah. Berhenti depan rumah tapi saya ke rumah tetangga yang pelihara kambing. Saya ambilin biji tai kambing yang masih hangat-hangat tuh. Saya masukin ke bungkus rokok. Lalu saya beli pisang. Saya masuk ke dalam pisang. Pelan Beneran. alhamdulillah sampai sekarang sehat. Yang 36 jam tadi itu. Itu 9 butir. Berapa butir? 9. Tai kambingnya. Tahu dia? Enggak. Nggak tahu. Sampai begitu sembuh pesen "Pak, nanti kalau saya udah lagi kampung beli obatnya di mana kemarin." Ya, Pak, itu Allah yang ngasih obatnya bukan saya. Kalau dikasih tahu sama dia tuh gak kebayang ya. Silakan ya. Aduh, saya nggak kasih tahu. Nggak kasih tahu. Pernah. Jadi nggak usah masalah obat mah tenang aja. Yang penting sembuh kan. Yang kayak gini yang belum pernah berobatnya ya. Belum pernah. Belum. Oh, Yang sekarang sama udah kan pernah. obat-obat kan ya. Bahaya kok nanti racunan obat. Iya. Saya kan obat cinta bisa ngeracunin. Nah, gitu jadi. Saya sehari makan obat ada 20 biji. Saya anti obat memang. Pagi berapa mas? 8. Saya obat maunya paling botret karena